Well, ma pud ladit Brian pe ogamo, wamiti wamedde bene ki cuko cwiny in lawiny redio ibed two i nget redio ma ka megi ni rit kit ma waci kede me bwi pud nongo iyabo redio ma ka megi ayaba. Watye mono ki Honourable Lamwaka Regina, en aye tye lawi mon mono i pa Tongo Town Council. Ki dong watye Mano ki ladit Honourable Jimmy Ocaka kacel mano ki Ivan I mean to say uh, Maktunu Brian mano me Acholi ITV. Medde ki winyo radio Pure FM, medde ki winyo radio Wango FM, mera Maktun Brian wajoli. Ber apwoyo matek kong me namba acel miti atuki cwal lamot odok bot dano weng ma tye ka winyo radio i cawa ni. Wek amot ladit Rwot Casimiro Ongom pien watye area ne. Now, amito acak ki gin ma pud otime lawor wot pa ladit lobo ma tye CDF General Muhoozi Kainerugaba ocelo bom mo dong i gin ma kilwongo ni Twitter nyo ni X tye ka onyo mac i kom US Ambassador to Uganda kun en waco ni pe tye ka woro tela pa babane. kun waco ni, Ka ladit-ti pe okwayo kica, ci biketo te fail-leko kidwoko i lobone. Ocito anyim kun waco ni, Gin pe mito colonization mindset i Uganda. En dong cwale lapeny acel ni, Wan mono watye independent kadi wape independent? Ki bota. Anongo ni watye partially independent nyo ni watye bute bute tye jami mogo ma pud wan wape ka lone kekenwa iye. Ka wii po i kom resistance i Acholi ma obedo tye, wan wabedo i kin kaka ma pe obedo ka ye loc pa Munutara ka wii po i kom Chief Awicgi and so on. En onyuto ni ka ipenyo wii ni pingo wan aye watye ka limo can loyo, in one way or the other ibinongo ni indirectly neo-colonialism romo bedo bene pud tye ka timme because other parts of the country gu collaborating and wan pe wa collaborating and nga mo ma okwanyo karene ni ko itim research ni peko wa ni mono tye linked to resistance wa i kom colonialist kede ku ngat mo mutimo gin eni pe. Now, eno ni wiye wiye ma pud adonyo onongo me cako ne ni kelo menyo ka ma wan watye iye. Dong labongo balo ca, wek adonyo i kom kit ma an aneno kwede sector mapapat i kit me impact pa loc ken ma kiwaco ni tye-ni i kom bulu ki dongo lobo. Ka ce waneno i lok kom kwan, apwoyo Honourable Regina ni nen owaco kany ni apokapoka-ni obedo tye matek i lok kom kwan. An amoko that is true ka ineno history kwedo iye ibinongo ni apokapoka onongo tye matek i kare pa colonialist ento i kare-ni berre tye dong ni kwan olo olo kiyogo iye loc ken moni ma nongo omwone dok diyo dano-ni i kom anga ma myero kukwan ki dong anga ngat ma tye ka kwan-ni myero kukwan ngo. Amyero ami example i kom okot pa Bitek ma dwong pa wun Acholi wuromo ngeyone wod Kitgum ma is an African legend pe pi cono buk Song of Lawino keken ma wun wungeyo ni ento pi cung pi twero pa Africa i line me education research ma onyo ni kikweda ma okot pa Bitek okati kwede i Oxford University ma en tye ka submitting PhD ne me bedo i level mo ma yang ma wan watino ma watino kiwaco ni Professor Oger Maurice Latigo dong owaco ni kwano naka kicoyo sign post mo no school aid ma en tye ka mito nongo no school aid ma mege osubmitting refinding ma nyuto ni tekwaro pa African muno obedo ka timo abusing kun colonialists tiyo ki missionaries nyo ni jo ma kelo dini wek kinen ni kinywaro tekwaro pa del col. Gin eni ni oweko Oxford University oweko kot pa Bitek opoto PhD ne o. Ento kun ma oweko kun ma kiweko en opoto PhD ni o going ahead to publish research eno ni oweko okonyo yabo wang dano madwong i Africa. Another thing ma anongo ni dong kombedo olokke en pud i lok kom kwan, yang con tye jo mogo ma ki favoring gin pi bedo collaborators nyo ni obedient to jo ma muno tara, muno British eni. Inongo ni through missionaries mogo romo bedo Anglican nyo Catholic man pe tye ka kelo segregation mo keken but it is fact. Inongo ni jo mukene ki favoring gin gukwano because of jami eni and jo ma pe gubedo ki miti i line pa jami eni nyo me woro tara kidiyo kwogi i line me kwan oweko gin pe onongo chance me kwan. Ki dong tye jami mapol ma kibedo ka timo en still i line me kwan ma nongo odiyo kwo pa del col tutwal. Inongo ni muno jami mogo tye ma muno obedo ka kiyeri ayera ngo ma myero in itim, ngo ma myero in iketi i curriculum vitae ni, access kene ineno wa ni kigengo jo mukene ki dong pol lakwan muno oweko obedo nongo low level ma nongo muno lwongo ni vocational of course gire vocational bene ber ento muno nongo oweko dong tye too restricted on to tic cing keken ento i kare-ni freedom bene tye whether you want to choose tic cing onyo cito en i kwan ma nongo icito mabor tutwal-li ki dong higher institutions onongo gin bene pe ye ketone in most of the African countries. Now ka wacito i gin mukene i economic empowerment wanongo ni eni doki after loc ken ki bota aneno ni empowerment i kom bulu dok anongo ni odoko piny onyo ni there's a way ma most of the African governments pe Uganda keken bulu pole nongo leftovers. Ageno ni ka awaco macek kiti ci dano weng niang onyo ni dek ma dong kicamo dong en aye bulu tye ka nongo. Pe amito alok matut pien ngat mo kon tamo ni nongo dong politics dong oere ento bene gin-ni pe ringo ki i kom politics pien ni otenne i kom politics. So wan bulu mere gin ma watye ka nongo clearly obedo dek. ma kicamo odong, bajet pe kigoyo direct i kom bulu. Meno gin ma tye ka timme. Ka wacito i gin acel ma amito alok iye matek ma oweko ni nen bene akwongo ki moto Rwot Casimiro Ngom, en aye tekwaro ma i leb Ogil aromo lwongo ni cultural identity and pride. I kare ma jo ca-ni muno tara aye nongo tye ka lonwa, tekwarowa kidiyo i rwom mo keken. Kidiyo kit mo keken. Ladit Brother Frankie ka apenyi, in ka iworo ancestors, man te kwaro Acholi, ka iworo ancestors, mono wacci ni itye woro demons, ko? But in ka inywal ka ito, idoko ancestor, ko? Latinni diki ma olwongi ni demons, ka itye timo cik Acholi? That's just an example. Now, ka wacito waneno jami mogo ma obedo ka timme i tela me tekwaro Acholi. I tela me tekwaro Acholi, ngo ma otimme i kom rwodi Acholi? I kom rwodi Acholi, tye rwodi mogo ma kideyogio. Atye ka mito mino local examples. Kideyogio pien ni pe gulubo miti pa muno in line with tekwaro pa muno. For example, gero ki yabo nam ryembe Cathedral. Rwodi ma romo 32 i Acholi ma mukene kineko, mukene kideyoko i gang ming Kitgum, kabedo ma kilwongo ni gang ming nongo tye Kitgum, ma ki designing me punishing jo ma pe woro. Brian, wek kong wacit wakwany time check. Time check. Cawa tye oromo abic me odiko. Wapwoyo wi wang OFM dwangwa. Well, romo medde Brian. Ber apwoyo kong ngiyo dong jami ne ngiyo kita protocol ki designing kede en aye nongo dong kita dong tye kede wek bene dong akwa kica on behalf of protocols. Anyway nongo atye waco ni inongo ni cito ka gero nam reme cathedral tye rwodi mogo ma guneno ni gin-ni konye peke botgi. Dini manyen-ni konye pe, gucamo cene-nio. So gin otimme. Kideyo mukene o i gang ming Kitgum calo Rwot lagorogi meno jo ma kiginegi mukene tye ma kikwanyo bul kergi wun wungeyo ni bul ker pire tek tutwal i tekwaro kikwanyo bul ker kikobo bul ker ni bot ngat mukene. Ka kikobo bul ker-ni bot ngat mukene, ngat ca-ni dong doko rwot. Now, tye rwodi mukene ma te locgi kitoro oko i te meg pa jo ma tye ka woro colonialist ki en jogi ca-ni ma tye midwives to ngo? To colonization ma en aye missionaries, ludini. One of the greatest African philosopher ma bene obedo wod luo ma loko pi twero pa African ladit gine this guy from Kenya jaluo ni Ocaka Jimmy you can help me with the name Patrick Lumumba PLO Lumumba PLO Lumumba owaco ni Christianity aye kitiyo ke as a midwife to colonization now inongo ni During that time, tekwaro pa Afrik kitimo pressing-o completely, kiketo tekware ngom piny. Amito ami example, con-ni ki dong i kare-ni. Previously, pe dong abilwongo nyinge in dong iromo pong ki wii. Tye ot lega mukene ma nongo pe giye ni bul, bul abula bul acol-ni kigoyo ot lega. Do you agree with me? Eh, giwaco ni bul obedo gin pa jok. But now we are seeing most of ot lega tye ka gono bul acoli-ni. Now again, Dong oo to the extent ma waneno i caa-ni kitye ka ngo? Kitye ka tic ki oboko lwedo macalo gi blessing i ot lega. Con-ni weng nongo pe giye but now oboko lwedo as part of our culture dong itye ka tic kwede. Oboko lwedo for your information pe tye i wi lobo weng. According to my research oboko lwedo pe i Israel pe dongo kunu traditionally ma nyuto it is our thing now dong waneno tye i ot lega dano macalo an ma maro African culture nongo iya yom iye matek an aneno ni eno tye i kin alaloka ma loc ken dong okelo ma dong walone naka oweko dini ma obino kacel ki colonialist-ti dong gin bene tye accommodating ni pe tere tekwaro pa African weng kara rac. Amito ami recent example pien amito adok i history ki dong gin ma bene pud peya kicoyo i buk ma otimme of recent. Ladit ma kilwongo ni Apostle Apostle gine Lubega, Grace Lubega ma en loyo gin ma kilwongo ni Phaner Ministry, dano madwong gi following en. Apostle ocito ci owaco ni Tye nying mogo i African, in fact wa i most of the African names omyero kicak wekone ni pien ni kelo peko. But then eni bene still reminds one ni we still have a lot to do kadi bed ni watye dong ki cultural identity and pride awaka pi tekwaro dong tye and dano tye ka niang ni tekwaro kara pire tek dok ber. Tic kara bene pud mito atima. Omyero ku o to the extent ma ki advocating wek dini ku ye wa onyo pii ker latin tye ki African names keken. An for one latina tye ki African names keken. Tam ber mak tunu otum. Now such a kind of child should not be denied access to baptism. Enoni pe gino mo ma tye demonic because. Things like naming are part and parcel of Africa. In ka kilwongo nyingi ni ongom, in ka kilwongo nyingi ni mak tunu, in nyingi nyingi acwel ni pange alwongi ni Friday Funky, Ocaka Jimmy. There is a lot of meaning i gin ma kilwongo ni Ocaka ni. Now, in cito ka waco ni African names pe ber, eno ni inferiority complex ma itye ka cano tekwaro pa Africa. Itye neno wai? So, Much as watye dong ki cultural pride ca ma nongo yang con nongo kidiyowa before loc ken-ni, watye ki tic bene pud me atima me advocating wek wanen ni lalok obedo tye. Still on this culture pien ni point mukene abingweco angweca i wiye, amito alok i kom culture matek ma wacito i state house, state house Uganda kicwalowa wan jo ma wamaro cono lok kom tekwaro. Ladit Chief Justice Owiny Dolo okati ki jami mapol ma oweko African culture onongo dong tye ahead of time before muni. I kine ki iye mathematics ki discovering ki Africa, architecture, science. Most of these things ma ineno dong i kare-ni kidwogo i cate wa ni kitiyo ki principles pa African discovery aye itiyo kwede. Now, jami ma aneno ki i kine ma en olwongo aye jami calo African traditional alternative alternative to dispute. For example, i Acholi kany ma en omiyo mato put, mato put waketo iye, waketo tumo kinyo, tumo buru, agat and the rest. Now, iromo winyo mato put calo gin matidi, wa ehe, latin-ni tye ka loko lok atata kiti ni mato put gini eni-ni romo nyuto. Ni muno Africans kara onongo ber loyo muno nining? You may think like that. But then ladit ocito ahead ci owaco ni muno obedo ka dene for so long, death penalty. Ento i Africa yang ka ikwayo kica kadi ni oneko timme, kibedo piny, kiculo kwo, ci kimato puto, ci kijalle. He went ahead to give some rules, cik mogo ma nongo tye i lweny yang, mogo macalo pe inek dako, ni ka ineko dako, kica enoni kite dong ci kwere kwene pe gutime. Then also jami mogo macalo omiyo example ni muni of recent aye pud okati ki UN charter against ngo against death penalty nyo ni deno dano ento i Africa Junction kica onongo tye ma kitimo meno tye i kin ga ma nyuto ni African judicial system nyo ni Acholi lok me ngolo cik i Acholi yang no was ahead of time and that's why advocacy cane tye ni pol aga me tekwaro pa Africa kit Africans yang gingolo ki gagi kwede omyero ki integrating i judicial system bene me country ni. Now ka wacito i economic opportunities nyo ni kit me agwiling ki dong yo kwo bot bulu ki dong dongo lobo anongo ni kany aye dong ka ma Wan dong pud dong tye mato mac iye ba, keno nene awaco kene ni, aneno ni kanyo bulu tye ka mato mac matek ma I think most of the African governments omyero gu pulling up their sock pien ni bulu tye calo drones nyo ni worker bees nyo ni kic ma laco ka awaco adwoke leb acoli ma bulu aye polle gitiyo tic egi-ni weng. Tic eni ni bajet ma gicito ka keto i table i parliament and the rest bulu aye timo. Now. Kiwaco gire ni, Naka ki lweny weng bule timo. Kiwaco ni, A warrior is only loved when the enemy is at the gate. Ni kimaro lalweny ka ci lamone dong tye i wang kac. Again ni I'm very correct. Ingeyo pola kare ka tye lok i yamo i kom kare ni cwinya poto ni mogo nongo rwodi ki Rwot Casimir gini nongo tye ka winyo ne. So ka tye loko leb acwele omyero nongo pe aboke. So I think when I say ni gate ka alwongo ni wang kac ci nongo tye kakare. So ka dong dano oneno lumone wang kaci yaka kimaro lamone lulweny. Now me summarizing pien cawa tye marac mada ka wacito i transition, i transition i yo nge i yo nge loc ken Wun dong wungeyo gin mutimme i Uganda ma patte i wang pa Museveni. Polle mere obedo lweny, lweny, dano lwenyo ya kigamo, kigamo loc, dano lwenyo ya kigamo loc, dano lwenyo ya kigamo loc, kitu, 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 kitu. Now, me agikkine en aye donyo pa, nyo ni kit ma bulu donyo kwede i politics, ah, nyo ni political participation. Political participation kono ka ineno mot-ti, ah, ki restricting bulo bene iye matek tutwal ma ka ineno ci ibiniang ni rom aroma ni bulo aye dok is being colonized right now. Most of the countries me Africa tye ka colonizing bulo. In other words, I can say confidently ni bulo mere ka dong in pe ikanyo mac akanya in most of the things pole ibimato mac and you don't have to wait pe myero ikur pi ngat mo nyo pi gamente ni gubin okonyi you can explore avenues mapol me neno ni ikonyo kwoni pi ca mading loka nongo tye madwong dwong mo matek lawiny radio ma nongo kit ayubo keni ento ko agik kany kong apwoyo. Well, kuman me lobo Uganda iwinyo mano ki bot Mark.